The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? I won't be able to help. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. I want to know. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? I have eaten everything. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? They hadn't noticed. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? I have eaten too many bananas today. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. Dwi wedi bwyta gormod o fananas heddiw. I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. I hadn't read the message properly. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. Everybody has helped. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. They've just had a shower. Maen nhw newydd gael cawod. Maen nhw newydd gael cawod. Maen nhw newydd gael cawod. I don't need to see the letter. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. I will still be sleeping. Bydda i dal i gysgu. Bydda i dal i gysgu. Bydda i dal i gysgu. Do you still live alone? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Everybody was about to cry. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. I was about to phone. O'n i ar fin ffonio. O'n i ar fin ffonio. O'n i ar fin ffonio. I don't like to wake up Tull. Dwi ddim yn licio deffro Tull. Dwi ddim yn licio deffro Tull. Dwi ddim yn licio deffro Tull. I am not supposed to know. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. I have to sell the house. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Dwi'n gorfod gwerthu'r tŷ. Everybody will have to stay here until 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I live in a shed. Dwi'n byw mewn sied. Dwi'n byw mewn sied. Dwi'n byw mewn sied. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? I am not playing cards. Or, I don't play cards. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. They aren't laughing, or, they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma?